Tugochaka kurwase kaunti Nyamira abo asaba ibori baboriwe kubatarira abana babo nonya na State University bunenchira ya muyo kubasemya nabo igo bakwanira eryo betange kurwasa marago yo gutinda nabo igo chisabu chiri chimbe kirabasarire amagima abo gokwana kurwasa umugiga bwa masabo uyo korekana ase skuri yaba mura ya Nyambari igotoke wodi ya Mabugombo ebunge yakitutu masabe kaunti ya Nyamira nigo abayibori boigo baboriwe nagosemiwa kubakinya abana babo imeka sabuni nchire yamo yoko bwatia chimbwa chenyasaye nabo igokoba abantu abayabo gosemerya ase amatuka mambi roboti yoru kuna roko bwatia no muri kwito Fatgad Gisemba Nase eskuru ya secondary yabamura ya Nyambaria eyo ekurawa ni kanisa yegi Adventista ni gorero batwara umuyiga bwa masabo kose akarari umuyiga oyoboigo ukiretamo kisukuru emerongo 52 kurwase orogongo ruagusi yamuna sana ntia samarie tagongo kwa James Omoke nigonde umuriki bwa Adventist Campus Associates kurwase branch ya Southeast Kenya Field in charge of organizing mangana student rallies ase kanisa ya Adventist yente kenene kya mangana ya iga agodiri na aka no kwegeria abana batu bale chimbo chingi in addition na masomo ali bako iwase skuru kokwana ekero kyomuyiga oyoiga nigo batebire ekero amasababu na yaiga agokoreka nigo akubakonya aborokiwa eryo bakina nechimbwa cy'obunyasaye Chile chingi ya kioki dan mambi basagwe society n'abantaba bagwa bita chingi ya gakore society tubwata ya gundi boigo ebamentre na goteba ekero omworokiwa agukinira imeye kanisa nigo agwitanga kurwasa obutumeki obube bwa mariogo atancheire amarito agenkyo na boigo inchira engia yogokora omuchando bwebirengereryo ebinge ase obongo bakira sa university bakurwa babanyorana abana mbali barwete ki family kire chinkong bosaba barwete ki school tikabwa byo nyasa kwamana konyora abana basabe kire tinya soro bakunyumba ari attend lesson lecturers bakuba sonye bose lectures kwanyora umuntu rabako bodi graduation yo chukaba muntu yabwa tagia se list yo ku graduate bono bosaliwa igokora sa university because yalia kengara ngiyo mwana yakuvugulimo assembly chiyo bako mekya aseta iyo chisamo nonye chikanisa chiro wanu mwana ayibu atuge bara nandena saba ibo osechikanye chiyo anene ikungaruga kora bagu sarika chingwa chimbe bagwata kirikira se wider society omweri oye nigo esegeto yabekirwe gochase abayibori kubakinia abana babo ase chinchira cy'obunyasaye naboigo kubatarira ase kisukuru ao asokona kubaitona kira engaki enchira bagendrete gwikirania amasomo oboroso oboro buyakurunka mwana yairwe kanisa ayirwe skuru y'obunyasaye kurwa bunaenda constant communication banya go keep in touch no mwana ukari university nande babatarira inere inchira yokera ko nande babakwanira baba sikoba umwana ono wekiro kire university mo ine grona kumanye abana kunyora banyoma ino abana banyomete umwana gojo gabane enje mu nyaruka mu gakire kabusomumura ibintu bakora nebibe constant communication no keep in touch babatarira baba sikoba gwatwanga ngamba bere machwa Inko reporter ya Getembe kurwase skuru eyeiga yabamura ya Nyambaria yegotoka imeye wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba.